Creyó que podía deshacerse del burro que lo acompañó toda su vida, sin imaginar que aquel animal le daría la lección más grande de su existencia. El valle de San Medardo amanecía como siempre, con el olor a pan recién horneado, lo que escapaba de las chimeneas, el humo azul elevándose con calma y la campana de la ermita llamando a una oración breve que pocos escuchaban, más por prisa que por fe. Los campos, verde y oro, se abrían como mantos extendidos al sol. Las acequias corrían mansas y las alondras, desde los cables, parecían puntadas negras sobre el cielo. En medio de esa plenitud se alzaba la hacienda de Leandro Villalta, el granjero más rico del valle. Una casa grande, encalada, de tejas rojas, con un pórtico de madera donde pendían racimos de maíz y ristra de ajos, y un patio empedrado donde las sombras a mediodía tenían la forma de los años. Bohíos, graneros, corrales y un pozo de brocal gastado completaban el cuadro. Todo olía a abundancia, a orden, a triunfo. Leandro salía cada mañana con un bastón de nogal, no por necesidad, sino por gesto, y revisaba lo suyo como un general pasa revista a su ejército. Los peones se encorvaban, los capataces asentían, y él, con una media sonrisa, marcaba instrucciones que sabían a decreto. «Más agua para la alfalfa del sur», decía sin mirar a quien lo oía. «Ese portillo que lo levanten hoy mismo. La vaquilla pinta no pisa el prado nuevo hasta que yo lo diga». Su voz era seca, medida, con una autoridad que no necesitaba elevarse. Los hombres lo obedecían por costumbre y por miedo. No era cruel al modo vulgar, jamás un grito de taberna ni la violencia por capricho. Su crueldad era más fina, la de quien cree que todo es suyo por derecho. Y nada, ni los frutos, ni la lluvia, ni el trabajo ajeno, parecía contradecirlo. En el centro del corral principal, bajo una sombra pobre de acacia, rumeaba un burro viejo, el lomo hundido como un camino, las orejas grandes y nobles, la mirada mansa de quien ha visto pasar todos los inviernos. Se llamaba Majo. Lo había traído Leandro cuando era un mozo sin tierras, un asno pequeño entonces, testarudo y fuerte, que le cargó sacos de mijo, arrastró el arado por barbechos duros y lo acompañó por veredas cuando la noche no tenía lámparas. Majo fue su primer socio, su primer banco, su primer amigo. Los años, sin embargo, no guardan cuentas. Y el día que la hacienda creció y los carros nuevos llegaron y los caballos castaños hicieron bella la puerta, Majo pasó a ser estorbo. Nadie lo decía en voz alta, salvo los muchachos del molino, que se burlaban cuando el burro, cansado, tardaba en beber, pero era una verdad que flotaba en los patios. A un rico no le sienta un burro viejo. Aquella mañana Ismael el capataz llevaba un registro en una tablilla. Enumeraba reses, contaba sacos, anotaba quejas. Leandro, de sombrero ancho, recorría el borde del corral. Se detuvo frente al asno, lo
observó con ojos de dueño y memoria. Un músculo casi invisible se le movió junto a la boca. Ternura, fastidio. Nadie sabría decirlo. «Señor», dijo Ismael con prudencia, «el herrero pregunta si ajusta la herradura de Majo o sí». Calló. «¿O sí qué?», preguntó Leandro sin quitar la vista del animal. «Oh, si ya no hace falta», respondió el capataz bajando los ojos. Majo levantó la cabeza. El sol le dibujó una raya de luz en la frente, acarició el aire con las orejas y rebuznó. Ió como saludando. Leandro se quedó un segundo mirando ese sonido viejo que lo había despertado tantas madrugadas. Una imagen le atravesó la memoria. Él, joven, con las botas rotas, subido al borriquillo, cruzando el arroyo helado, mientras Majo temblaba y seguía. La imagen pasó como pasan las golondrinas, rápida y sin permiso. «Déjalo», dijo seco. «Hoy no, ya veremos». Siguieron el recorrido. En el granero el trigo olía a pan futuro. En el establo las vacas rumiaban con solemnidad. Todo marchaba, todo era de Leandro. Pero los rumores son lagartijas que se escabullen. En el mercado los mozos se reían. «Villalta guarda un trasto de burro en su palacio», decían, «rico con pobreza en el corral». Alguno se atrevió a más. «Los señores de verdad montan caballos. Ese todavía guarda las huellas de la miseria. El orgullo no soporta espejos ajenos». Aquellas frases llegaron, como llega el polvo a los pulmones, sin que uno las quiera, y se le alojaron detrás del hueso del pecho. Esa tarde, cuando el sol caía y el valle se doraba como miel sobre pan, Leandro llamó a 2 peones, Mateo y Silvano, hombres recios, de manos como corteza, que sabían callar cuando el negocio requería silencio. «Mañana al alba», dijo Leandro, «llevan a Majo al barranco del norte. Allí hay tierra blanda, ya no sirve. No quiero que se rían de lo que es mío. ¿Entendido?». El silencio que siguió no fue el habitual. Mateo miró al suelo. Silvano sorbió el aire como si le faltara. A veces pesa más una orden que un saco de trigo. «Señor», intentó Mateo con voz torpe, «ha servido mucho. Puedo llevarlo al pastor del alto allí. Quizá he dicho al barranco», cortó Leandro, sin elevar la voz. «Y no quiero ladridos de noche ni dudas de día. A un animal viejo se le ahorra sufrimiento y a un amo vergüenza». El bastón golpeó una piedra. Sonó como cae un sello sobre cera. La cosa quedó hecha. Majo, al otro lado del patio, masticaba heno lento, ajeno al papel que empezaba a escribirle el destino. Sus ojos eran limpios. Había aprendido a mirar sin exigir. Si alguna vez entendió de honra, lo hizo arando. La noche se plegó sobre la hacienda. El cielo escaso de estrellas dejó una bruma parda. Luisa, la cocinera, echó las cenizas al patio. Vio al burro recostado y le llevó un cubo de agua clara. Majo bebió como beben los que saben agradecer, sin ruido.
Ella le acarició el cuello con la mano áspera. Viejo susurró: «Si los santos escuchan, que te guarden». Desde su habitación, Leandro oyó a lo lejos ese gesto. El cubo, el agua, el rebús no breve, no durmió bien. No por culpa. La culpa no visita pronto a los orgullosos, sino por el zumbido de un recuerdo. Él y el burro en invierno cruzando nieve hasta la rodilla. Él prometiéndole al animal sin palabras que un día todo sería mejor. «Todo lo cumplí», se dijo mirando el techo. «Todo es mío». La palabra mío bajó pesada por su garganta. No se supo si era vino o piedra. El alba se partió en dos detrás de los cerros. Los gallos cantaron. Los perros se desperezaron y Mateo y Silvano entraron al corral con una soga y la mirada baja. Ismael, serio, asentía desde la puerta. Los pájaros hacían ruidos mínimos, como si la mañana tuviera vergüenza. «Vamos, majo», dijo Silvano con una dulzura que no le conocían. «Ven conmigo». El burro obediente dio un paso, luego otro. No peleó, no se clavó de patas, no mordió la cuerda. Los animales a veces saben más de los hombres que los hombres de sí mismos. Leandro, desde el pórtico, observó la escena. No se acercó, no quiso estar. Dio 2 órdenes al azar para disimular el nudo en el estómago, que limpiaran el pozo, que barrieran el patio de amapolas que había traído el viento. La soberbia se alimenta de ocupaciones. Cuando el grupo salió por la tranca, el valle se encendía en amarillo. Las ruedas de un carro nuevo brillaron al sol. Leandro se detuvo a mirarlas. La madera pulida, la herradura reciente, todo lo que era avance. Bajó la vista un segundo hacia la huella de pezuñas que se alejaba hacia el barranco. No siguió la línea, se dio la vuelta. En el camino, Mateo apretó los labios. Silvano tragó saliva. El burro caminaba a su ritmo de siempre, corto y seguro, con esa paciencia que solo tienen los viejos y las piedras. A cada paso, el sol le dibujaba sobre el lomo una sábana de luz. El viento le peinó la crin. Rebuznó una vez. Sonó a saludo. «Nos mira», dijo Silvano casi para sí. «Y entiende», respondió Mateo. Siempre entendió. Llegaron al borde del barranco. La tierra, en efecto, era blanda. Un corro de jaras y tomillos perfumaba el aire. Ismael les había dicho dónde cavar. Con palas hondas comenzaron a abrir la fosa. El burro los miró. No retrocedió. Bajó la cabeza y olió la tierra removida, como si la muerte tuviera también un perfume que se aprende. Mateo se secó la frente. «Perdóname», viejo murmuró, «no es contigo». Silvano clavó la pala otra vez. La tierra cayó con un sonido sordo, como un puño sobre una mesa. En la hacienda, Leandro cortó un trozo de pan, masticó sin hambre. El patio estaba limpio, el pozo brillante, todo en orden. Se dijo, para adentro había que hacerlo.
La frase no encontró silla donde sentarse. Desde el camino llegó un rebuzno, lejano, terco, vivo. Leandro alzó la cabeza. El sonido lo atravesó como un clavo frío. Quiso creer que era otro animal. Quiso creer que era el eco. Quiso no creer. El valle, sin embargo, no suele mentir. Y ese rebuzno cargado de años y polvo tenía nombre, Majo. Esa mañana el hombre que lo tenía todo descubrió, sin saberlo aún, lo único que le faltaba. Un lugar en su alma donde no mandara su voluntad. Porque hay días en que la riqueza pesa como un saco de piedras y otros en que un rebuzno lejano pesa más que toda la plata. Y el valle, que siempre observa, guardó silencio como quien contiene la respiración antes de la tormenta. El establo olía a heno viejo y ahos acumulados. La madera, ennegrecida por el humo y la humedad, guardaba en sus grietas el eco de muchas madrugadas, relinchos, pasos, voces apagadas. En el rincón más oscuro, donde la luz entraba a cuentagotas por una rendija del techo, estaba Majo, el burro que el tiempo había olvidado. Su pelaje, que en otros tiempos fue gris brillante, se había vuelto pardo y áspero. Tenía las costillas marcadas, los ojos cansados y un andar torpe, pero una calma que imponía respeto. A pesar de la edad, aún conservaba la postura digna de los animales que nunca pidieron compasión. Majo no conocía la malicia, ni el orgullo, ni el deseo de más. Su vida había sido una sola cosa: servir sin quejarse. Los peones decían que el burro ya no servía para nada. Comía más de lo que trabajaba. Se movía lento y tenía las rodillas gastadas. Pero ninguno sabía o prefería no recordar todo lo que ese animal había hecho por el hombre que ahora lo despreciaba. Años atrás, cuando Leandro Villalta no era más que un muchacho pobre con un sueño y un pedazo de tierra prestada, Majo era su fuerza, su herramienta y su compañía. El joven granjero lo había comprado casi por accidente. Un viejo tratante de animales lo ofrecía por unas pocas monedas, diciendo que el burro era testarudo y poco útil. Leandro, sin pensarlo mucho, lo llevó consigo. «No serás bonito», le dijo el primer día riendo, «pero tienes mirada de no rendirte nunca». Desde entonces fueron inseparables. Majo tiraba del arado, cargaba el agua desde el pozo, subía montañas con costales de grano, bajaba al mercado con sacos de harina. Cuando el joven dormía en el campo, era Majo quien lo mantenía despierto con sus ruidos suaves, o lo despertaba cuando el viento cambiaba y traía olor de tormenta. Más de una vez le salvó la vida. Una noche de invierno, el cielo del valle se rompió en pedazos de agua y viento. El río creció tan rápido que el barro se tragó los caminos. Leandro intentó volver a casa, pero el carro se atascó en medio del barranco. El agua helada le llegaba a la cintura y el miedo a la garganta.
El muchacho gritó, pero nadie lo oyó. Entonces Majo rebuznó una sola vez, bajó al río y se colocó frente al carro. Tiró con toda su fuerza, hundiendo las pezuñas en el fango, empujando con los hombros. Leandro vio cómo el animal temblaba, pero no se rendía. Al final sacaron el carro juntos, y cuando llegaron al otro lado, el burro se desplomó exhausto. El joven se arrodilló junto a él y le dijo con voz temblorosa: «Mientras viva, nunca te faltará pan ni cobijo, te lo prometo». Majo levantó la cabeza y su respiración humeante parecía un agradecimiento. Cumplió su promesa durante un tiempo. El burro tenía el mejor heno, el agua más limpia y un establo seco en los inviernos. Leandro lo trataba como a un amigo, pero los años trajeron cosechas grandes, dinero, trabajadores y una hacienda que creció más de lo que cabía en su alma. Y lo que crece demasiado pronto tiende a olvidar sus raíces. Con el primer carro nuevo, Majo dejó de ser necesario. Con el primer caballo de crines lustrosas, dejó de ser digno. Y con el primer elogio del alcalde, Leandro dejó de ser humilde. Poco a poco el burro pasó de ser compañero a ser decorado de establo. Ya nadie lo cepillaba, nadie le hablaba. Solo Luisa, la cocinera, seguía llevándole pan duro por las tardes. Ella decía que los animales viejos entienden el silencio mejor que las palabras. Una tarde, mientras revisaba el granero, Leandro se detuvo frente al establo. El burro estaba acostado, tranquilo, respirando con esfuerzo. El granjero lo miró y vio, aunque no quiso admitirlo, el reflejo de su propio cansancio. Ya no era joven y, sin embargo, se empeñaba en aparentar que nada cambiaba. Majo, en su quietud, parecía recordárselo. «No me mires así», dijo el hombre, medio en voz alta, medio en pensamiento. «Tú hiciste lo que debías. Ahora me toca a mí decidir». El burro movió una oreja como si comprendiera. No lo juzgaba, solo estaba allí con esa calma que tanto irrita a los que viven con prisa. Leandro sintió una punzada en el pecho. No era culpa, sino una molestia antigua la que produce un recuerdo que uno intenta enterrar. Recordó la promesa junto al río. Recordó su voz diciendo: «Nunca te faltará pan ni cobijo». Y recordó que en los últimos inviernos había olvidado esas palabras. En el mercado esa misma semana los murmullos crecieron. Decían que un hombre tan rico no podía conservar ese animal miserable, que el burro viejo daba mala suerte, que era símbolo de atraso. Uno incluso se atrevió a decir riendo: «El dinero no lo ha hecho caballero, sigue oliendo a establo pobre». Leandro escuchó de lejos y no respondió, pero las palabras se le clavaron como espinas. El orgullo, que duerme en los corazones grandes, despertó. Esa noche cenó sin hambre. Miró el fuego largo rato y bebió más vino del necesario. El viento entraba por la ventana abierta, y en medio del silencio escuchó el rebuzno cansado de Majo.
le sonó a reproche, a algo que le recordaba lo que fue antes de ser importante. Golpeó la mesa. «Mañana se acabará», murmuró, más para sí que para nadie. «Ya no quiero mirarlo». Pero no sabía que mirar a Majo por última vez sería el inicio de su propio juicio. Al amanecer bajó al establo. El burro lo vio llegar y se incorporó despacio. El hombre se detuvo frente a él sin hablar. El animal rebuznó una vez bajito, como un saludo antiguo. El aire olía a heno, a polvo, a historia. Por un momento, Leandro quiso acariciarle la frente. El gesto le tembló en la mano, pero el orgullo detuvo a medio camino. «Descansa», dijo al fin, casi con ternura forzada. «Mañana no habrá más trabajo para ti». El burro inclinó la cabeza como si comprendiera la doble cara de esas palabras. A veces la compasión mal entendida suena igual que una sentencia. Leandro salió del establo, cerró la puerta y con el ruido seco del pestillo selló el destino de ambos. Esa noche, mientras todos dormían, el viento cruzó la hacienda y levantó una nube de polvo. En el establo, Majo permanecía despierto, mirando la oscuridad con calma. Nadie podía saberlo, pero parecía esperar algo, como si supiera que al amanecer el mundo lo pondría a prueba, y el bosque allá a lo lejos también aguardaba. El bosque que alguna vez había sido su refugio, el mismo que ahora sería su tumba, porque a veces el destino no cambia de lugar, solo cambia de forma. Y al día siguiente, el burro viejo del establo iba a demostrar que la vida, cuando quiere vivir, no pregunta permiso. El sol de media mañana caía sobre el pueblo como una moneda caliente. Era día de mercado y las calles empedradas estaban llenas de puestos, gritos y olores. Se mezclaban el aroma a pan recién horneado con el del estiércol, el hierro, el vino y el sudor de la gente. Los campesinos llegaban desde los montes, los pastores traían lana, los panaderos pregonaban sus hogazas, y los niños corrían entre los carros burlándose de todo lo que pareciera viejo o cansado. Entre aquel bullicio, Leandro Villalta, el granjero más rico del valle, entró montado en su caballo castaño, con la postura erguida y el aire de quien se sabe observado. Los comerciantes lo saludaban con respeto fingido y él respondía con un leve gesto de cabeza sin bajar del caballo. El sonido de las herraduras resonaba sobre la piedra como si anunciara su importancia. A su paso, las conversaciones se interrumpían. Los pobres lo miraban con una mezcla de envidia y recelo. Los ricos con la competencia disimulada de quienes lo veían crecer demasiado rápido. Leandro disfrutaba de ese silencio breve que provocaba su presencia, pero no sabía que ese mismo día el silencio iba a volverse risa. Cerca del puesto de las cebollas, un grupo de mozos del molino bromeaba. Uno de ellos, joven y con el sombrero ladeado, murmuró algo que provocó carcajadas,
el eco llegó hasta los oídos del granjero. —¿De qué se ríen? —preguntó con tono frío, sin desmontar. El muchacho atrevido dio un paso adelante. Tenía las manos llenas de harina y los dientes manchados de vino. —De nada, señor. Solo decíamos que hasta los burros del valle tienen mejor suerte que nosotros. Los otros rieron más fuerte. Leandro frunció el ceño. —¿Qué quieres decir? El joven fingió encogerse de hombros. Solo que el suyo, el burro viejo, todavía vive en su hacienda como un rey. Debe ser el animal más afortunado de San Medardo. Dicen que come heno fino mientras otros tiramos del molino. El tono era burlón, pero detrás de la risa había veneno. Otros se sumaron. —Sí, lo vimos el otro día. Cojea como abuelo cansado. Un señor tan rico y aún guarda un burro de cuando era pobre. Dicen que lo tiene de recuerdo por si vuelve la miseria. Las risas se esparcieron como chispas sobre paja seca. Leandro sintió un calor subirle por el cuello, el mismo que da la vergüenza disfrazada de rabia. Bajó del caballo con un movimiento brusco. El suelo tembló bajo las botas. Los mozos callaron, pero el daño ya estaba hecho. —¿Quién te dijo que hablaras de mis cosas? —preguntó al primero. —Nadie, señor —dijo el joven temblando un poco—. Solo fue una broma. Leandro lo miró largo rato. No dijo nada. Solo volvió a montar el caballo. Pero al girar hacia la calle principal, llevaba en el rostro una sombra distinta. Una sombra que no se quita con palabras. Pasó frente a la iglesia, al taller del herrero, al puesto del saladero. Nadie se atrevía a mirarlo de frente, pero todos sabían lo que había ocurrido. El rumor corría rápido. El granjero rico tiene un burro viejo en su hacienda. Dice que le da pena matarlo. Otros dicen que lo tiene por superstición. Cada versión era peor que la anterior. El orgullo, ese veneno lento, empezó a trabajar dentro de Leandro. No era odio hacia el burro, sino algo más torcido. Vergüenza por sentir afecto hacia lo que el mundo consideraba insignificante. Volvió a casa con el gesto duro. El caballo sudaba espuma y los guantes del granjero estaban manchados de polvo. Al llegar al patio, bajó sin esperar que nadie le ayudara. Los peones, al verlo, bajaron la cabeza. Sabían que algo en el aire se había roto. Entró directamente al establo. La penumbra lo envolvió. El olor a heno, a humedad, a piel y tiempo lo golpeó. Allí, tranquilo, Majo lo miró. El burro levantó la cabeza como si esperara una caricia que no llegaría. Leandro se detuvo frente a él. El silencio era tan espeso que podía cortarse con una navaja. «Así que tú eres mi vergüenza, ¿eh?», dijo el hombre apenas en un hilo de voz. El burro movió las orejas, rebuznó bajito. Un sonido más parecido a un suspiro que a un grito. Leandro apretó los puños. Toda la vida cargaste mi peso, mi hambre, mi esperanza, y ahora eres lo que se ríen de mí. El animal no respondió. Claro,
Solo lo miró con esos ojos que no acusan ni perdonan, que solo son. Y eso fue lo que más dolió, esa calma inocente frente a su rabia. De pronto, el granjero golpeó la pared con el puño. El sonido seco espantó a las gallinas del corral. Una nube de polvo se levantó. ¡Basta!, gritó sin saber si al animal o a sí mismo. Mañana terminará esta farsa. Mañana mismo. Salió del establo respirando con dificultad, con la frente húmeda y los ojos encendidos. El burro, tranquilo, bajó la cabeza y siguió masticando paja. No sabía de orgullo, ni de vergüenza, ni de dinero. Sabía de esperar. Esa noche, Luisa, la cocinera, volvió a llevarle agua. Lo acarició en silencio. «No sé qué te ha hecho, pobre mío», murmuró. «Pero que Dios te ampare mañana». El burro apoyó el hocico en su mano. Los animales sienten lo que los hombres niegan. En su habitación, Leandro no logró dormir. Cada vez que cerraba los ojos, escuchaba las risas del mercado. Y entre esas risas, el rebuzno de Majo se mezclaba como una nota grave que no se calla. Se levantó en medio de la noche, se asomó por la ventana y miró hacia el establo. Solo vio sombras, pero en su mente esas sombras tenían voz. «¿De qué te ríes, burro viejo?», susurró al vacío. «¿De mí o de lo que fui contigo?». El viento no respondió, solo movió las cortinas con suavidad, como si quisiera recordarle que ningún amo puede mandar sobre la memoria. Al amanecer, antes de que saliera el sol, Leandro dio la orden: «Hoy llévenselo». Y con esas 3 palabras firmó su propia condena moral. El hombre que no soportó la risa de otros iba a descubrir que la vida siempre ríe la última. El sol aún no había salido. El aire olía a hierro, a rocío y a algo más, culpa en forma de amanecer. Las aves no cantaban, los perros dormían inquietos y en el corral principal solo se oía el sonido lento y seco de las palas clavándose en la tierra. Mateo y Silvano, los peones elegidos, cavaban junto al barranco del norte. El suelo estaba húmedo por la lluvia de la noche anterior, blando, como si la tierra misma supiera para qué la habían despertado. Cada palada abría un silencio, cada golpe de pala hacía eco en la conciencia. «No me gusta esto, Silvano», murmuró Mateo limpiándose el sudor. «Las órdenes son órdenes», respondió el otro sin levantar la vista. «Sí, pero no todas las órdenes son justas». El mayor de los 2 se detuvo. Miró el hueco que ya iba tomando forma. Era profundo, cuadrado, ordenado, demasiado limpio para ser una tumba. En la hacienda, Leandro Villalta se asomó al patio. El cielo clareaba con ese tono azul grisáceo que precede al día. Todo parecía en calma. Solo se oía el ruido lejano de las palas. El granjero respiró hondo. Una parte de él quería convencerse de que aquello era compasión, que acabar con un animal viejo era librarlo del sufrimiento.
pero en el fondo sabía que lo movía otra cosa: el miedo a la risa de los demás. El orgullo, cuando se disfraza de razón, siempre suena correcto. Al principio, Ismael dijo al capataz que lo esperaba junto al portón: «Asegúrate de que todo se haga rápido. No quiero escándalos ni miradas». «Sí, patrón», respondió Ismael con una voz más baja de lo habitual. «Y que no sufran los hombres, que no duden». El capataz asintió, aunque sabía que las dudas no obedecen órdenes. El burro majo fue sacado del establo al amanecer. Caminaba despacio con el paso corto y firme de los animales que no saben de destino. El rocío le mojaba los cascos y cada respiración salía en nubes pequeñas. El aire estaba frío, el cielo de un gris de plomo. Los pájaros lo observaban desde las ramas, quietos, como si comprendieran más que los hombres. Mateo lo guiaba con una cuerda floja, sin tirar. Silvano iba detrás sin hablar. Majo no resistía, no rebuznaba, no miraba atrás, solo avanzaba obediente. Había pasado su vida entera siguiendo caminos sin saber a dónde llevaban. Y ese amanecer no iba a ser distinto. Al llegar al barranco, el sol asomaba débil entre las nubes. Un rayo de luz cayó justo sobre el hueco recién cavado. El brillo era pálido, pero suficiente para que Mateo sintiera una punzada en el pecho. «¿Y si no lo hacemos?», susurró sin mirar al compañero. «¿Y qué les digo luego?», respondió Silvano secándose las manos llenas de barro. «¿Qué desobedecía al patrón por un burro viejo?». Mateo no contestó. Sus ojos se llenaron de una duda que pesaba más que la pala. El burro se detuvo al borde de la fosa, movió las orejas, olfateó el aire, bajó el hocico hacia la tierra removida. El olor de la muerte tiene un timbre que hasta los animales reconocen. Aún así, Majo no retrocedió. Dio un paso, luego otro, y quedó frente al hueco esperando. Su cuerpo, cubierto de polvo, parecía un pedazo del propio campo. Su calma era tan profunda que el viento dejó de soplar. «Dios mío», murmuró Mateo, «no parece tener miedo». Silvano bajó la cabeza. No sabe lo que pasa, pero sí sabía. Solo que no odiaba por saberlo. A lo lejos, Leandro observaba desde el alto del camino. No quiso acercarse, pero su sombra caía larga sobre el barranco. Tenía los brazos cruzados y el rostro duro. A su lado, Ismael esperaba con el sombrero en la mano. «¿Empezaron?», preguntó el granjero. «Sí, patrón. Bien, que no se alargue». El viento trajo un sonido, el rebuz no leve de Majo. No era lamento, era saludo. Un adiós sin dramatismo, casi sereno. Pero en el pecho de Leandro sonó como un reproche que no pedía castigo, sino memoria. El hombre apretó los dientes. «Vamos», dijo girando hacia el camino. «No quiero oír más». Ismael lo siguió en silencio.
Sabía que a veces el castigo no viene del cielo, sino del recuerdo que uno intenta callar. Abajo, Mateo arrojó la primera palada de tierra. El sonido seco golpeó el suelo y rebotó en los corazones. Majo levantó el hocico sorprendido, pero no se movió. Otra palada cayó. El polvo le cubrió las patas, luego el lomo. El burro rebuznó una vez, fuerte, hondo, casi humano. El eco se perdió en el valle. Mateo sintió un nudo en la garganta. «No puedo, Silvano», dijo soltando la pala. «No puedo». El otro lo miró con una mezcla de rabia y miedo. ¿Quieres perder el trabajo? ¿La casa? ¿El pan de tus hijos? Prefiero perder eso que perder lo que soy, respondió Mateo temblando. Entonces vete, gruñó Silvano. Yo terminaré. El hombre dio un paso atrás impotente. Miró al burro que lo observaba con una paciencia infinita, como si lo perdonara antes de ser traicionado. Sin pensarlo, Mateo se arrodilló, le acarició la cabeza. «Perdóname, viejo», susurró. «Perdóname por no tener el valor de salvarte». El burro lo miró. Sus ojos oscuros y brillantes parecían decirle algo que ningún humano habría entendido del todo. Y en ese instante, Mateo lo comprendió todo sin palabras. Silvano siguió arrojando tierra. El polvo subía, el aire se espesaba, pero algo no encajaba. Cada vez que caía una palada, Majo sacudía el cuerpo y se mantenía de pie. El suelo, en vez de tragarlo, parecía alzarlo. Pisaba la tierra, la pisonaba y subía un poco más. Su respiración se volvía más fuerte, más rítmica. Era como si la vida misma se defendiera de la muerte. Silvano lo miró desconcertado. «¿Qué?», susurró. «¿Qué estás haciendo, viejo?». El burro siguió palada tras palada, pisada tras pisada, y poco a poco la fosa dejó de ser tumba. Se convirtió en una escalera. Mateo, con los ojos abiertos de asombro, se levantó. «Mira», dijo casi sin voz. «Está subiendo». Silvano dejó caer la pala. El silencio los envolvió. Solo se oía el sonido de las pezuñas sobre la tierra, firmes, obstinadas. ¿Sabías? Hasta que finalmente Majo asomó la cabeza por encima del borde. El sol le dio de lleno en los ojos. Se sacudió el polvo con un movimiento tranquilo. El aire se llenó de una nube dorada. El burro estaba vivo. Mateo se llevó una mano a la boca, emocionado. Silvano retrocedió santiguándose. «No puede ser», balbuceó. «No puede ser». Pero era, y más que un milagro, era una lección. El burro dio unos pasos hacia el llano, rebuznó una vez y comenzó a caminar rumbo al camino principal. El viento le peinaba la crin. Parecía más alto, más fuerte, como si llevara la luz del amanecer en el lomo. Mateo lo siguió unos metros, incapaz de creer lo que veía. «Ve, viejo», dijo con lágrimas en los ojos. «Ve y enséñale al mundo que hay cosas que ni los hombres pueden enterrar».
El burro siguió su camino sin mirar atrás. Cada paso que daba resonaba como una palabra que aún nadie había dicho. A lo lejos, en la hacienda, Leandro escuchó un sonido, un rebuzno no como los de siempre. Este era fuerte, claro, triunfante, y en su pecho algo se quebró. Miró al horizonte y por un instante creyó ver una silueta cubierta de polvo subiendo el camino. Un animal pequeño, terco, inconfundible. El corazón le dio un vuelco. «No puede ser», murmuró. Pero el valle no miente, y aquel eco no era de fantasmas, era de vida. De esa vida que se niega a obedecer la muerte cuando la muerte viene de la soberbia. El hombre puede enterrar la tierra, pero nunca la voluntad de vivir, porque lo que se niega a morir lleva en sí la voz de Dios. El aire del barranco estaba quieto, espeso. Solo se oía el sonido de las palas mordiendo la tierra húmeda. Cada golpe era un latido, seco, inevitable. Mateo y Silvano acababan sin hablar. Frente a ellos, el burro majo los observaba en silencio, sin miedo, sin rabia, como si entendiera lo que ocurría y lo aceptara con la serenidad de quien ya lo ha visto todo. Cuando la fosa estuvo lista, los hombres dudaron. El animal dio un paso adelante, olfateó la tierra recién abierta y bajó la cabeza. El aire se volvió más pesado, como si el mismo cielo contuviera la respiración. La primera palada cayó. El sonido fue un golpe hueco contra el lomo. Mateo tragó saliva. La segunda cayó sobre las patas. El polvo le subió hasta el pecho y fue entonces cuando el burro rebuznó. No fue un rebuzno de miedo, fue una protesta viva. Un sonido que rompió el silencio como una campana en mitad de un entierro. El eco se extendió por todo el valle, rebotó en los árboles, bajó al arroyo y subió hasta la hacienda. Allí, Leandro Villalta levantó la cabeza. Aquel sonido, tan familiar y lejano, le atravesó el pecho. Intentó convencerse de que era otro animal, pero su alma lo desmintió. En el barranco, Mateo temblaba. «No puedo seguir», dijo dejando caer la pala. «Obedece», gruñó Silvano, aunque su voz también temblaba. El burro se sacudió el polvo y, sin entender de órdenes, pisó fuerte. La tierra que caía sobre él no lo hundía, la usaba para alzarse. Cada palada era un escalón, cada movimiento una victoria pequeña contra la muerte. «Míralo», susurró Mateo con los ojos abiertos. «Está subiendo». Silvano se quedó inmóvil como si viera algo imposible. El burro siguió despacio, firme, pisando su propia tumba hasta convertirla en camino. El sol asomó entre las nubes y bañó su cuerpo cubierto de barro. Un rebuz no más profundo llenó el aire. Cuando el polvo se disipó, Majo estaba fuera del hoyo. Se sacudió la tierra, alzó la cabeza y caminó hacia la luz. El viento movió su crin como una bandera.
Mateo se arrodilló. «Ve, viejo», dijo con lágrimas en los ojos. «Ve y enséñanos cómo se vence sin pelear». En la distancia, Leandro escuchó aquel rebuzno final y se quedó helado. Algo en su interior se derrumbó porque supo sin ver que el burro había ganado la batalla que él jamás entendió. Cuando la vida intenta enterrarte, sacude el polvo y pisa más alto, porque la tierra que te cubre puede ser el suelo donde empiece tu renacer. El sol ya había subido sobre el barranco, tibio y silencioso. El aire, antes pesado, tenía ahora un olor nuevo, a tierra movida y a promesa. El burro se había marchado entre las jaras con el lomo cubierto de polvo y la mirada tranquila de quien regresa al mundo. Su figura se fue perdiendo entre los cerros, hasta quedar solo el eco de su rebuzno, flotando como una plegaria que nadie se atrevía a repetir. Mateo seguía inmóvil con la pala en la mano y los ojos húmedos. A su lado, Silvano respiraba agitado, sin decidir si debía santiguarse o correr tras el animal. El hoyo, medio lleno, seguía allí, testigo mudo de algo imposible. La tierra parecía distinta, más blanda, como si el milagro la hubiera dejado viva. «No digas nada», murmuró Silvano sin mirarlo. «Nada», respondió Mateo incrédulo. «Si hablas, nos echan. Dirán que mentimos, que bebimos, que soñamos. Y si callamos, ¿qué somos entonces?», replicó Mateo con voz temblorosa. «Somos hombres con trabajo», cortó el otro. «Y eso es más de lo que tienen muchos». El silencio cayó entre ellos, pero no el mismo de antes. Era un silencio con peso, con pensamiento, el tipo de silencio que empieza a dividir el alma en dos. De regreso a la hacienda, los cascos de los caballos levantaban polvo. El camino, cubierto de pequeñas flores amarillas, parecía burlarse del miedo de los hombres. A lo lejos, la casa grande brillaba al sol, imponente, ajena al milagro que acababa de sucederle a su dueño sin saberlo. Leandro Villalta estaba en el patio dando órdenes. No preguntó por el burro, solo alzó la mirada cuando los vio volver. Mateo bajó la cabeza, como si cargara una culpa que no sabía nombrar. Silvano fingió normalidad, pero su respiración lo delataba. «¿Está hecho?», preguntó el granjero sin emoción. Mateo no respondió enseguida. Sintió que las palabras se le trababan en la garganta, como si cada una tuviera barro pegado. Mentir le pesaba, pero decir la verdad podía costarle la vida que conocía. «Sí, patrón», dijo Silvano adelantándose. «Bien», respondió Leandro, «que nadie hable de eso. Los muertos no merecen conversación». La frase le cayó a Mateo como un golpe seco. Quiso replicar, quiso gritar que el burro no estaba muerto, que lo había visto salir con sus propios ojos, que había pisado la muerte y la había vencido. Pero su lengua no se movió. Solo apretó el mango de la pala hasta que los nudillos le dolieron. Esa noche, el peón no pudo dormir.
Cada vez que cerraba los ojos veía al burro sacudiendo el polvo, el sol en su frente, el rebuzno que parecía una voz humana diciendo: «No te calles». La brisa entraba por la ventana del cuarto donde dormían los jornaleros. Los demás roncaban agotados, pero Mateo seguía despierto, mirando el techo de madera con el corazón apretado. «¿Qué clase de hombres somos?», pensó. «¿Qué nos queda si callamos cuando vemos lo justo?». En su pecho algo se encendió. No era ira, era vergüenza buena la que no destruye, sino despierta. Recordó a su padre, un campesino, que decía que la tierra siempre devuelve lo que se le entierra, para bien o para mal, y comprendió que eso valía también para las acciones. Al amanecer se levantó antes que nadie. Salió al patio aún húmedo por el rocío. El aire tenía olor a pan y a silencio. Miró hacia el camino del norte, donde habían cavado la fosa. El horizonte lejos temblaba bajo el sol, y aunque no lo vio, supo que el burro estaba vivo, porque los hombres que dudan y aún conservan bondad sienten la vida antes que verla. Mientras tanto, Leandro desayunaba pan con miel y no hablaba. Nadie lo sabía, pero tampoco había dormido. El sonido de aquel rebuzno aún le zumbaba en la cabeza, como si el valle entero lo repitiera sin cesar. Intentó distraerse con las cuentas, con el ganado, con el vino, pero todo sabía a polvo. Por primera vez no encontraba satisfacción en su riqueza. Todo le parecía ajeno, prestado, vacío. Ismael, el capataz, lo observaba desde lejos. Había servido al patrón 20 años y conocía los signos del remordimiento, aunque los negara. «¿Durmió mal, señor?», preguntó sirviéndole más café. «Soñé con un animal que no moría», dijo Leandro casi sin darse cuenta. Ismael se detuvo sorprendido. «Un sueño», dice. Leandro lo miró. «Sí, un sueño». Bajó la mirada. «No quiero hablar de eso, pero los sueños, cuando son verdad disfrazada, no se callan tan fácil». En el corral, los jornaleros trabajaban en silencio. Nadie hablaba del burro, pero todos notaban algo distinto en Mateo. No era miedo lo que tenía, sino una determinación tranquila. Sus movimientos eran más lentos, pero más firmes. Miraba al patrón a los ojos sin bajar la vista. Y cada vez que una orden injusta sonaba, su gesto cambiaba apenas, lo suficiente para que los demás entendieran que algo en él se había roto o tal vez se había reparado. Por la tarde, Luisa, la cocinera, lo interceptó junto al pozo. «Dicen que lo enterraron», dijo con los ojos tristes. Mateo la miró un instante, luego negó despacio. «Dicen muchas cosas, Luisa, pero no todas las cosas que se dicen son verdad». Ella se quedó en silencio, y aunque él no lo dijo abiertamente, la esperanza le brotó en el pecho como agua nueva. Esa noche, mientras el cielo se teñía de rojo sobre los trigales, Mateo miró hacia el norte.
El viento traía el olor del campo, de la lluvia y de la vida. Y juró para sí mismo que, si el burro seguía vivo, no lo dejaría solo, que haría lo que fuera necesario, aunque eso significara enfrentarse al amo, porque entendió que no solo Majo se había negado a morir, también él había empezado a nacer. El milagro no es que un burro se salve de la tierra, es que un hombre aprenda a escuchar lo que el silencio le exige. El sol bajaba despacio detrás de las colinas. El barranco, que horas antes había sido escenario de muerte, ahora respiraba en calma. Las sombras se estiraban sobre la tierra removida, y en medio de aquel paisaje cansado, Majo, el burro viejo, avanzaba cojeando, con el cuerpo cubierto de polvo y los ojos encendidos por algo más fuerte que el miedo, la voluntad de vivir. Cada paso le dolía, pero cada paso también lo mantenía despierto. El barro seco se le pegaba al pelaje y la sangre mezclada con tierra formaba costras que brillaban con la luz del atardecer. El aire estaba tibio, lleno de insectos y de polvo. El mundo parecía indiferente, pero el burro no pedía compasión. Solo quería moverse, respirar, seguir. A lo lejos, el canto de un gallo se mezcló con el murmullo del río. Majo alzó las orejas. Conocía ese sonido. Era la hacienda, el lugar donde había vivido toda su vida, el mismo que ahora lo había condenado. Su instinto lo guiaba de regreso, no por rencor, sino por costumbre. Los animales, a diferencia de los hombres, no odian el sitio donde los hieren. Solo recuerdan el olor del agua y el camino de casa. Caminó durante horas sin rumbo fijo, buscando algo verde que masticar. Encontró una mata de cardos, dura, espinosa, pero la comió despacio. El cielo se encendía con tonos de cobre. Los cuervos cruzaban en fila hacia el sur. El viento traía olor a lluvia. A veces se detenía, bajaba la cabeza y respiraba hondo. El aire le ardía en los pulmones. Tenía sed y el río quedaba lejos, pero seguía una y otra vez como si la tierra entera le perteneciera por derecho. Al pasar junto a una vieja encina, un conejo lo observó desde el matorral. El burro lo miró también sin moverse. Durante unos segundos, ambos se reconocieron. Dos criaturas pequeñas en un mundo enorme. Dos formas distintas de no rendirse. Mientras tanto, en el pueblo, las campanas de la tarde sonaban lentas. Un pastor que llevaba sus ovejas por la ladera fue el primero en verlo. Lo reconoció desde lejos, el color del pelaje, la manera en que movía las orejas, el paso torpe pero firme. Dejó caer el cayado al suelo. Por todos los santos, es el burro del Villalta, murmuró santiguándose. Corrió a contarlo en la taberna, y en menos de una hora todo el valle hablaba del milagro. El burro viejo del rico está vivo. Dicen que salió de su tumba, que la tierra lo escupió, que el demonio lo salvó, que fue Dios. Cada versión tenía su dueño.
Cada palabra llevaba una intención, pero todas coincidían en una cosa: el burro había vuelto. En la hacienda, Leandro escuchó los rumores con gesto severo. Estaba sentado en el porche con una copa de vino en la mano. Ismael, el capataz, le llevó la noticia con cuidado. «Se dice que alguien lo vio, patrón». «¿A quién?», preguntó el granjero sin levantar la mirada. «A Majo, eso es imposible», replicó con una risa seca. «Está enterrado». «No lo sé, señor», dijo el capataz, «pero dicen que caminaba por el camino del río». «Entonces, que lo maten bien esta vez», dijo Leandro, y bebió otro sorbo. Su voz no sonaba furiosa, sino asustada. Ismael no respondió. En sus ojos la duda ya había echado raíz. El burro, ajeno a todo, seguía avanzando por los caminos del valle. Al llegar a una charca, bebió hasta hartarse. El agua estaba turbia, pero sabía a salvación. Después apoyó la cabeza en la orilla y descansó. Los insectos zumbaban alrededor y el cielo se volvió violeta. En ese momento, un recuerdo pareció cruzarle la mente. Si los animales recuerdan como los hombres, nadie lo sabe. Pero algo en su mirada cambió. Miró hacia el horizonte, hacia donde se alzaba la hacienda, y rebuznó una vez un sonido bajo, grave, como una llamada antigua que pedía justicia sin rencor. En el pueblo, Mateo también había oído los rumores. Dejó el trabajo antes de tiempo, tomó el camino del norte y subió hasta el barranco. Cuando llegó, encontró la fosa a medio tapar. El suelo estaba removido y sobre la tierra aún se notaban las huellas de los cascos. Se arrodilló y pasó la mano sobre el barro. Aún estaba fresco. Cerró los ojos. El viento soplaba entre los matorrales. Sintió algo en el pecho, una mezcla de alivio y vergüenza, y murmuró: «Gracias, viejo, por no morirte cuando te mataron». El eco se lo devolvió más suave, casi como una respuesta. Y Mateo supo sin duda que Majo seguía vivo. Esa noche, el burro durmió bajo un olivo. La lluvia cayó lenta, limpia. El agua le lavó el barro, le refrescó las heridas, cerró los ojos. Por primera vez en mucho tiempo, respiró sin miedo. El sonido del agua sobre las hojas era como una nana que solo la tierra puede cantar. Cuando el sol volvió a salir, el animal ya estaba en pie. Las piernas le temblaban, pero seguían sosteniéndolo. Miró hacia el camino del sur, hacia la hacienda, y emprendió la marcha. No por rencor, sino porque allí, en algún rincón del alma del hombre que lo condenó, aún quedaba algo que debía despertar. No hay milagro en quien vive para siempre, sino en quien sigue caminando aún sabiendo que todos lo dieron por muerto. Porque los humildes no resucitan, simplemente se levantan otra vez.
El amanecer llegó cubierto de neblina. El valle de San Medardo despertó en silencio, como si no se atreviera a interrumpir algo sagrado. El aire olía a tierra mojada y el rocío formaba hilos de plata sobre las hojas. A lo lejos, el canto de los gallos se mezclaba con el rumor del río, y entre aquella bruma espesa, una silueta avanzaba despacio. Era Majo, el burro viejo, cubierto de barro seco y polvo dorado. Su pelaje, antes gris, parecía ahora de arcilla y luz. Cada paso levantaba una nube tenue que se disolvía con el viento. Tenía heridas en el lomo, pero su andar era firme, casi solemne. El sol, al intentar abrirse paso entre las nubes, parecía seguirlo. En el pueblo, los primeros que lo vieron fueron los niños que iban al molino. Al principio creyeron que era una sombra o un fantasma, pero el rebuzno que escucharon no era de miedo. Era una voz que volvía del fondo de la tierra. Corrieron a contarlo y antes del mediodía, la noticia ya recorría el valle entero. En la plaza los viejos se persignaban. Los jóvenes se reían sin saber si de incredulidad o nervios. Las mujeres decían que era señal de Dios. Los pastores que la tierra estaba reclamando justicia. Cada quien explicaba el milagro a su manera, pero nadie podía negar lo que los ojos veían. El burro que había sido enterrado estaba vivo. Mientras tanto, en la hacienda, Leandro Villalta no salía de su casa. El rumor lo había alcanzado antes de que nadie se atreviera a decírselo. Al principio lo negó. Supersticiones, decía golpeando la mesa. El burro está muerto. Pero su voz temblaba y temblaba también su mano, la misma con la que sostenía el vaso de vino. Los peones evitaban mirarlo. Sabían que algo dentro del patrón había cambiado desde aquel día. Su tono era más seco, su mirada más inquieta. Parecía vivir con un ruido constante en la cabeza, el eco de un rebuzno que no dejaba de sonar. Ese mediodía, Mateo fue al pueblo a comprar herramientas. Al pasar por la plaza, escuchó los murmullos y sintió como el corazón se le aceleraba. Una mujer lo tomó del brazo. Dicen que lo vieron en el camino de las Jaras. ¿A quién?, preguntó él fingiendo ignorancia. Al burro del Villalta. Majo. Sí, dicen que volvió cubierto de polvo como si la tierra misma lo hubiera parido. Mateo no contestó, pero una lágrima le resbaló por la mejilla. No de tristeza, sino de confirmación. Lo que había visto no había sido un sueño. El milagro era real y ahora todo el valle lo sabía. Al caer la tarde, Leandro no pudo más. Dejó la casa y montó su caballo. Cabalgó hasta las afueras, siguiendo los rumores con el alma dividida entre el orgullo y la culpa. El aire olía a humo de fogatas y el cielo, teñido de naranja, parecía arder. Cuando llegó al camino del río, lo vio. El burro estaba allí junto al arroyo, bebiendo agua. Su cuerpo reflejaba la luz como si fuera de bronce viejo.
Las cicatrices del lomo parecían marcas de historia, no de dolor. El viento levantaba el polvo a su alrededor y durante un instante Leandro creyó ver algo imposible. El animal parecía más grande, más digno, más eterno. El caballo del granjero se agitó nervioso. Leandro con tendas sin apartar la vista. El corazón le golpeaba el pecho como si fuera otro animal dentro de él. «No puede ser», susurró, pero lo era. Y lo peor o lo mejor era que no sentía miedo. Sentía vergüenza, una vergüenza antigua, profunda, de esas que no vienen del presente, sino del recuerdo. Recordó al joven que fue el que prometió junto al río cuidar a su compañero hasta el final. Recordó su risa de entonces, su pobreza limpia, su fe en la gratitud, y ahora veía el resultado de su soberbia, reflejado en los ojos mansos de aquel burro viejo. El animal levantó la cabeza. Sus miradas se cruzaron. Durante unos segundos, el tiempo se detuvo. Ni el río se movió, ni el viento sopló. Solo existían dos criaturas que habían compartido una vida y un pecado. Leandro sintió un nudo en la garganta. No pudo hablar. No supo si pedir perdón o bajar la mirada, pero Majo no lo juzgó. Solo lo observó con la serenidad de quien entiende que el perdón verdadero no se dice, se muestra. El burro rebuznó una sola vez y el sonido se perdió entre los árboles. Leandro cerró los ojos. Cuando los abrió, Majo ya se alejaba por el camino, despacio, sin prisa, sin mirar atrás. Al regresar a la hacienda, el granjero no habló con nadie. Entró en su despacho y se quedó mirando el suelo durante largo rato. La copa de vino se le quedó intacta sobre la mesa. Por primera vez en su vida, el silencio no le pareció vacío, le pareció justo. Ismael lo encontró así al anochecer. «Todo bien, señor». Leandro levantó la vista. Sus ojos parecían cansados, pero diferentes. «Todo empieza a estarlo», respondió. Aquella noche el valle dormía tranquilo, pero los hombres, las bestias y la tierra ya no eran los mismos. El rumor del milagro viajaba de casa en casa y en cada boca se transformaba en algo nuevo, una lección, una advertencia, una esperanza. Y el burro viejo, cubierto de barro y polvo, seguía caminando bajo las estrellas, sin saber que su paso lento había hecho temblar el alma de todo un valle. El milagro no fue salir de la tumba, sino obligar a los vivos a mirar su propio entierro. Porque hay hombres que respiran, pero hace tiempo dejaron de vivir. El sol se alzó sobre el valle como si también quisiera enterarse. Desde temprano, el aire traía un murmullo distinto, un ruido bajo, constante, como si las palabras se mezclaran con el viento. El burro del Villalta estaba vivo. Nadie sabía con certeza quién lo había visto primero,
pero todos hablaban de ello si lo hubieran presenciado. Las historias se multiplicaban como hojas en el río. En la taberna, el panadero juraba que lo vio al amanecer bebiendo del arroyo. En el molino, los hombres decían que había cruzado el puente del norte. En la plaza, los niños afirmaban que había pasado por delante del templo con la mirada serena, como si buscara a alguien, pero sin prisa. Cada versión tenía un tono distinto, pero todas coincidían en una misma sensación. El animal que debía estar muerto seguía caminando. El rumor llegó rápido a las casas. Las mujeres lo susurraban mientras amasaban el pan. Los ancianos lo repetían en los bancos del atrio con voz baja, como si fuera una profecía. Algunos decían que Dios había querido darle una lección al rico, otros que el burro era alma de santo, que había vuelto para hacer justicia. En las calles, la hacienda de Villalta se convirtió en un símbolo. Ya nadie la veía con admiración, sino con cierto desprecio disfrazado de curiosidad. Las conversaciones comenzaban con las mismas palabras. ¿Te has enterado? Sí, lo del burro. Y después venía el silencio. El tipo de silencio que se guarda por miedo a decir lo que todos piensan. Que el amo poderoso había querido enterrar lo que no podía controlar, y que la vida, con su terquedad divina, se le había revelado. En el mercado, las miradas hacia Leandro Villalta ya no eran las de antes. Antes todos bajaban la cabeza cuando él pasaba. Ahora lo observaban con una mezcla de respeto, curiosidad y algo más oscuro: lástima. El orgullo, cuando se here, no sangra, arde por dentro. Y ese día Leandro ardía sin fuego. Entró en el mercado con paso firme, fingiendo no oír los murmullos, pero los oía, los sentía. Eran cuchillos pequeños, finos, que se clavaban en su espalda con cada palabra. Ahí va el que enterró a su propio burro. Dicen que la tierra no lo quiso. Dicen que el animal volvió para buscarlo. Leandro fingió no escuchar, pero la mandíbula se le tensó. Compró Iná, pagó con monedas de oro y se marchó sin despedirse. Pero el oro no pesa igual cuando lo sostiene una mano culpable. Al llegar a la hacienda, encontró a Mateo barriendo el patio. El peón lo saludó con respeto, pero con un brillo distinto en la mirada. No era desafío, era luz nueva, la de quien ha dejado de tener miedo. ¿Has oído los rumores?, preguntó Leandro bajando del caballo. Sí, patrón, respondió Mateo sin bajar la vista. ¿Y tú los crees? El peón dejó la escoba a un lado. Su voz salió firme, sin temblor. Yo no creo en rumores, señor. Creo en lo que vi. El granjero lo miró con desconcierto. Por un momento quiso gritar, pero el aire se le atascó en la garganta. Aquel hombre al que había dado órdenes toda su vida ya no lo miraba desde abajo. Y no hacía falta que dijera más. El silencio lo decía todo. Leandro entró en la casa sin responder. La puerta se cerró detrás de él como un portazo del destino.
Esa noche los peones hablaron junto al fuego. Alguien dijo que el burro había pasado por el camino del río rumbo al monte. Otro aseguró que lo había oído rebuznar cerca del molino. Mateo no habló, pero escuchó en silencio. En su interior sentía una mezcla de alivio y dolor. Sabía que la historia ya no le pertenecía al animal, ahora era del pueblo y del hombre que lo había enterrado. La vida tiene maneras extrañas de devolver lo que se le debe, y a veces el castigo llega no en forma de tragedia, sino de vergüenza pública. Mientras tanto, en su habitación, Leandro Villalta no podía dormir. El sonido de la lluvia golpeando las cejas le recordaba el ruido de las palas en la tierra. Cerró los ojos, pero lo único que vio fue la fosa, y dentro de ella al animal cubierto de polvo, pisando su propia tumba hasta salir. El corazón le latía con fuerza. No sabía si era miedo, culpa o asombro. Tal vez todo a la vez, porque hay verdades que el alma reconoce incluso antes que la razón. Se levantó, fue hasta la ventana y la abrió. El viento entró húmedo, frío. El valle dormía, pero en medio del silencio creyó escuchar algo. Un sonido leve, profundo, lejano. Un rebuzno. Uno solo. No era eco ni sueño, era presencia. Y Leandro comprendió que aquel animal no había vuelto por venganza, sino por justicia, para enseñarle que lo que uno intenta enterrar, la lealtad, la gratitud, la humildad, siempre termina saliendo a la luz. Al amanecer, el granjero salió al patio. El cielo estaba limpio y el aire olía a hierba nueva. Los gallos cantaban y los perros dormían tranquilos. Todo parecía en orden, pero dentro de él algo se había movido. Algo pequeño, invisible pero poderoso. Como una semilla que acaba de romper la tierra. Leandro respiró hondo y por primera vez en mucho tiempo no pensó en su oro, ni en sus tierras, ni en su nombre. Pensó en un burro viejo o cubierto de polvo que caminaba sin miedo y en silencio bajó la cabeza. Las voces del pueblo son como el viento. No se pueden callar, ni engañar, ni comprar. Y cuando la verdad por los caminos, los soberbios aprenden a escuchar lo que antes despreciaron. La mañana amaneció limpia, sin nubes, como si el valle entero esperara algo. El rocío brillaba sobre las espigas y el aire olía a pan recién hecho y a hierba cortada. Era una de esas mañanas que parecen nuevas incluso para los viejos, pero Leandro Villalta la sintió extraña, demasiado quieta. Nadie cantaba, nadie reía. Solo se oían los pasos de los peones y el leve crujir de las ruedas del carro. El hombre salió al patio con la mirada cansada. Llevaba la misma ropa de siempre, pero ya no parecía el mismo. Su bastón, antes símbolo de mando, ahora servía solo para no tambalearse. En su pecho, un rumor que no sabía callar, el eco del burro vivo.
Desde el amanecer, los jornaleros susurraban. Los rumores se habían vuelto certezas. «Está cerca», decían. Lo vieron en el camino del sur. «Vuelve». Palabras simples dichas con un temblor entre miedo y esperanza. Leandro no quiso creerlo, pero salió al portón. No por orgullo, por necesidad. El hombre que vive del control no soporta lo que no puede explicar. El sol iba subiendo cuando un perro ladró. Luisa, la cocinera, dejó caer el cubo de agua. Mateo levantó la vista desde el granero y los tres lo vieron antes que nadie. Una figura cubierta de polvo caminando despacio por el camino que lleva al corral. Era Majo. El burro avanzaba con paso torpe pero constante. Su cuerpo estaba sucio, lleno de barro seco, y el lomo marcado por heridas ya cicatrizadas. Aún así, había en su andar una dignidad imposible de ignorar. No caminaba como un animal que regresa por costumbre, sino como alguien que vuelve a su lugar, porque sabe que tiene derecho a hacerlo. Los gallos callaron, los perros se apartaron. El aire por un momento pareció detenerse. Leandro sintió que algo dentro de él se deshacía, como si su orgullo, ese escudo invisible, se derritiera al sol. Dio un paso adelante, solo uno, y se quedó quieto. Sus ojos, cansados, buscaron los del burro y los encontró. Fue un instante, pero bastó. Los dos se miraron con una intensidad que no tenía palabras. Uno humano lleno de culpas, el otro animal lleno de verdad. No había odio, ni reproche, ni miedo, solo reconocimiento. Majo se detuvo frente al portón respirando hondo. El viento levantó una nube de polvo que lo envolvió por completo. Cuando el aire se aclaró, el animal estaba ya dentro del patio. Cruzó el umbral despacio sin que nadie lo detuviera. Luisa se persignó. Mateo bajó la cabeza emocionado y Leandro no supo qué hacer. Sus manos temblaban. No era miedo. Era el temblor del que por primera vez comprende lo que ha hecho. «Majo», susurró apenas un hilo de voz. El burro movió las orejas como si hubiera reconocido su nombre después de años de silencio. Avanzó 2 pasos más hasta quedar frente a él. Leandro bajó el bastón despacio. Su respiración era irregular, como si las palabras no le salieran del pecho. «No sé por qué volviste», dijo al fin. «No te lo merezco». El animal inclinó la cabeza y el sol le iluminó el rostro. Ese gesto simple fue más poderoso que cualquier respuesta. No había rencor, ni soberbia, ni queja, solo presencia. Y Leandro, que había mandado cavar su tumba, entendió de golpe que aquel burro no volvía por costumbre ni por destino, volvía por perdón. El resto del día fue un rumor silencioso. Los peones trabajaban sin hablar. Luisa preparó agua y llenó fresco. Mateo limpió el establo con cuidado, quitando la paja vieja y abriendo las ventanas para que entrara luz.
El aire del corral tenía olor a limpieza, a nuevo comienzo. Majo entró sin que nadie lo guiara. Se acomodó en su rincón de siempre, el que tenía el suelo un poco hundido, como si el tiempo lo hubiera estado esperando. Comió despacio, bebió y luego se echó en el suelo con un suspiro. Todo era igual, y sin embargo, todo era distinto. Leandro lo observaba desde la puerta. No se atrevía a acercarse. La imagen del animal descansando, tan tranquilo, le dolía y lo curaba al mismo tiempo. Era como si el universo entero se hubiera reducido a esa escena. Un hombre y el reflejo de lo que quiso destruir y no pudo. Por la tarde, Mateo se le acercó con respeto. «Señor», dijo con voz baja, «va a quedarse». Leandro lo miró sin entender al principio. El peón señaló hacia el burro. «Digo, ¿va a dejarlo aquí esta vez?» El granjero bajó la vista. El bastón tembló en su mano. «Sí», respondió después de un largo silencio. «Esta vez, sí». Y en esas palabras simples había más redención que en 1000 oraciones. Esa noche el burro dormía bajo el techo reparado del establo. El viento movía suavemente las cortinas de paja. Leandro desde la puerta lo observaba. Llevaba una manta sobre los hombros y los ojos cansados, pero por primera vez en años no tenía miedo de mirar atrás. El animal respiraba con calma. Cada exhalación sonaba como un perdón que no se pide, sino que se ofrece. El granjero se apoyó en el marco y cerró los ojos. Por dentro algo se había roto, pero en esa ruptura había paz. El que vuelve del polvo enseña que nada muere del todo, que la vergüenza puede convertirse en ternura y que hasta el más soberbio puede encontrar humildad en los ojos de quien nunca lo juzgó. El amanecer llegó tibio, con una brisa ligera que movía los trigales como olas. El valle parecía respirar en paz, pero en la hacienda de Villalta el silencio era más pesado que de costumbre. Desde hacía días, Leandro no hablaba con nadie. Pasaba horas mirando por la ventana del despacho, con los ojos fijos en el establo donde dormía Majo, el burro que había regresado del polvo. Desde que volvió, el animal no había dado un solo problema. Comía poco, bebía con calma y pasaba las tardes en el patio, mirando el horizonte como si esperara algo que los hombres no podían ver. Los peones, cada vez que lo veían, bajaban la voz. Luisa le dejaba agua limpia cada mañana y Mateo, sin que nadie se lo pidiera, lo cepillaba con esmero. En la hacienda todos sabían, sin decirlo, que aquel animal había cambiado el aire del lugar. Todos menos uno. Leandro lo miraba y no entendía. La culpa le había removido el alma. Sí, pero el orgullo seguía vivo, escondido bajo la piel como una espina que no se deja arrancar. Por las noches recordaba el rebuzno que lo había despertado aquel día, y una parte de él se resistía a aceptar que la vida pudiera darle lecciones a través de un burro. «Yo soy el dueño de esta tierra,
pensaba: he trabajado, he ganado, he perdido, y ahora un animal viene a juzgarme. Pero esa voz interna altiva ya no sonaba tan segura. Había empezado a quebrarse, y lo que antes era convicción, ahora parecía miedo a la verdad. Una tarde, mientras el sol se deshacía en los tejados, Leandro salió al patio. Los peones terminaban su jornada. El aire olía a polvo, a cuero, a trabajo, y en medio de todo, Majo, con la cabeza gacha, buscaba sombra junto al granero. El granjero lo observó un largo rato hasta que algo se encendió dentro de él. La vieja necesidad de probar su poder. Mateo llamó. El peón se acercó enseguida. Sí, patrón, ensilla al burro, a Majo, señor, a él. Hoy quiero ver si todavía sirve para algo. Mateo lo miró sin entender. Su rostro, curtido por el sol, se endureció de preocupación. Señor, el animal está débil. Apenas se recupera. He dicho que lo ensilles, repitió Leandro con voz firme. El silencio cayó pesado. Los demás jornaleros detuvieron lo que hacían. Luisa, desde la cocina, asomó la cabeza por la ventana. Mateo obedeció despacio, con el alma encogida. Le puso la vieja montura, ajustó las correas, acarició el cuello del animal como pidiéndole perdón sin palabras. Majo no se resistió, ni siquiera giró la cabeza. Solo respiró hondo, resignado, como si comprendiera que la prueba no era suya, sino del hombre. Leandro montó con esfuerzo. El cuero crujió. Los cascos golpearon el suelo seco. El burro dio unos pasos lentos. El granjero lo empujó con las riendas. Vamos, Majo, demuéstrame que todavía sabes. El animal obedeció con dignidad. El sol bajaba y las sombras se alargaban en el campo. A lo lejos, las cigarras cantaban su despedida del día. El paisaje era hermoso, pero el ambiente tenso. Una escena de redención que aún no sabía si acabaría en perdón o castigo. El burro caminaba sin queja, pero cada paso era un esfuerzo. El lomo le temblaba, las patas le fallaban, y aún así seguía. Leandro apretó las riendas con frustración. Sentía que el animal no avanzaba con la fuerza de antes y dentro de él el orgullo, herido, humillado, empezó a despertar. «Vamos», gritó, «tira, Sea, tira». El burro dio otro paso y otro. Su cuerpo temblaba, pero sus ojos seguían serenos. No había miedo ni dolor, solo paciencia. Una paciencia que dolía más que cualquier castigo. Entonces, sin esperarlo, Leandro tropezó con una piedra. El burro se tambaleó. El hombre perdió el equilibrio y cayó al suelo con fuerza. El bastón rodó varios metros. El polvo se levantó. Por un momento todo fue confusión. Los peones corrieron hacia él. Mateo fue el primero en llegar. «¿Está bien, señor?», preguntó extendiéndole la mano. Leandro, aturdido, la rechazó y se incorporó con esfuerzo. Miró al burro.
Majo no había huido, no se movió, no rebuznó. Solo se acercó despacio y se quedó a su lado, inmóvil. Su sombra cubría la del hombre. El granjero, todavía en el suelo, lo miró desde abajo por primera vez en su vida y entendió, sin palabras, lo que aquel silencio significaba, que la fuerza verdadera no humilla, que la humildad no es rendirse, sino sostener sin aplastar. Leandro se llevó una mano al rostro. Por primera vez en muchos años lloró. No lágrimas de miedo ni de dolor, lágrimas de alguien que se ve a sí mismo y no se reconoce. «No me pisaste», susurró. «Pudiste hacerlo y no lo hiciste». El burro lo miró con calma. Su respiración era lenta, profunda, casi humana. Una brisa suave movió la crin del animal y el polvo se levantó en círculos. Mateo, al verlo, bajó la cabeza con respeto. «Señor», dijo, «creo que ya no hay nada que probar». Leandro asintió despacio con la voz quebrada. «No, ya no». Esa tarde el sol se escondió tras las colinas con un tono rojo intenso. Los jornaleros regresaron en silencio. Nadie habló del accidente, pero en el rostro de todo se notaba algo distinto. Una paz extraña, mezcla de asombro y alivio. En el establo, Majo descansaba. Tenía una herida pequeña en la pata, pero respiraba tranquilo. Luisa le llevó agua fresca y pan. Mateo limpió la montura y la dejó colgada, como si fuera un objeto que ya no serviría más. Leandro desde la puerta observó la escena. El aire olía a heno y a redención. En su mano temblorosa aún tenía polvo del suelo y por primera vez no sintió vergüenza, sino gratitud. «Gracias, viejo», dijo en voz baja por no hacer lo que yo habría hecho. El burro alzó la cabeza, lo miró y rebuznó una vez, suave, profundo, como si entendiera. Los soberbios prueban al mundo creyéndose jueces, y el mundo los prueba a ellos sin decir palabra. Porque la vida no se venga. Enseña. La madrugada llegó suave, sin viento, con un silencio que parecía bendición. La hacienda dormía. Solo el establo tenía luz. Dentro, Majo descansaba sobre la paja limpia. Su respiración era lenta, pausada, como si cada aliento fuera un recuerdo. Leandro Villalta estaba sentado a su lado con el bastón apoyado en la pared. No dormía desde hacía horas. Lo observaba en silencio, como quien custodia algo sagrado. El burro abría los ojos de vez en cuando, miraba al hombre y volvía a cerrarlos. Tranquilo. Entre ellos no hacían falta palabras. La culpa ya se había dicho. El perdón ya se había dado. El amanecer comenzó a pintar el techo del establo de oro pálido. Los rayos entraron despacio, acariciando la paja y la piel del animal. Leandro se inclinó y por primera vez le tocó el rostro sin miedo. «Descansa», viejo, susurró. «Ya no hay órdenes, solo gracias».
Majo rebuznó muy bajo, apenas un sonido, y sus ojos se cerraron para siempre, sin dolor, sin lucha, como quien se duerme en su propio hogar. El granjero quedó inmóvil. No lloró al principio, solo respiró despacio, sintiendo que en ese silencio se iba todo lo que alguna vez lo separó de sí mismo. Luego apoyó la cabeza sobre el cuello del animal y murmuró: «¿Me enseñaste más de lo que mi oro me permitió aprender?» Esa mañana los peones encontraron al patrón en el establo, sentado junto al cuerpo de Majo. El sol entraba por la puerta abierta y sobre la paja una brisa leve movía el polvo como si aún respirara vida. Leandro se levantó con lentitud. Ordenó cavar una tumba junto al manzano. No mandó a nadie más hacerlo. Lo hizo él con las manos, sin guantes, sin prisa. Y cuando colocó al burro en la tierra, no hubo lágrimas ni rezos, solo un silencio hondo, respetuoso, como si el valle entero supiera que aquel hombre ya no era el mismo. La humildad no siempre nace en los pobres, ni la sabiduría en los sabios. A veces, el que más manda necesita arrodillarse ante quien nunca le habló con palabras. Te pido por favor comentar tus impresiones y opiniones en los comentarios. Me sentiría muy feliz si me dejaras un like. M.